On Film Music tagline eh, DTR album launch eh, ti ti nyari ti ninkura bee ban ti ni be shɛba sulinsi ni ka bɛ kanna ni ti ti tabi sɔŋ ŋɔ maa, a nyarimi ka suhudoo kanna eh, ti mini n yab Lama Shɛɣu Zagbaŋ Naa ŋun ka ni o ti tabi sɔŋ eh, the DTR album launch eh, ti nya o yɛn pahi ti paagu shɛli ni o ni mali saɣisigu shɛli ni o zaŋ ti ti bipola zaŋ chaŋ yuŋ ŋɔ diɛma maa polo. Yaba naan deei suhigu insha Allah ti yi ti nyari ya ŋɔ maa n-ti a ni mali zilinkom shɛli ni a zaŋ ti. Maa ni mali zilinkom shɛli ni n-zaŋ ti ya. Maa bihi ti na bɔrila zoobu, ti ni na bɔri zoobu maa ban be sambani ni maa bɛ kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ yuli diɛma maa viɛnyɛla ka diɛma maa diɛm bisimila ti alhamdulillah. So a mi bɛ ni di diri maa bɛ bɔrimi bɛ saɣim diɛma maa Naawuni mi ku chɛ ka diɛma maa saɣim. Dama sambani maa n-nyɛ ka shɛba ŋmɛri taba ni m-bɔri ni zaa ti mi yɛba yɛtɔɣa bɔri lala bini ti mali bɛ bia yɛrisi kpe ŋɔ bi so ŋun yɛn tuui bahi ti ni chɛ ka o gbaag o chaŋ ti mali o zali o zaashee. Naawuni mi ku chɛ ka lala zabili maa niŋ, Naawuni ku chɛ ka di niŋ. Ban mi yɛn paai paɣisara maa gba zaa bɛ paai n-suhu ŋunkam be yaŋa bɛ ka n-suhu bɛ ka tab gbaai ka ti zo maa mini ti dapali maa ka o suhu paligi. Ka o kuli ti mi zaŋ ti saɣi shɛli ni zaŋ saɣi ti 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 mali biɛhigu maa shɛm m-bala. So n yabila maa shɛŋa Zagbaŋ naa yɛtɔɣa ka a wum ŋɔ maa n-ti a o zilim kom ŋɔ maa kɔŋko yi pahi ti ʒii ŋɔ maa ni ti mali tahima ni di nyɛla din yɛn naai ni alhamdulillah ti puhiya ka paɣi yaba Naawuni din suhigu Naawuni chɛliya ti ti. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyin kpe heaven? Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247? Kaman.